أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Yang ke-14 dari sifat yang wajib kita kenal bagi Allah Subhanahu wa taala ada namanya qadirun, artinya yang kuasa. Masih membicarakan tentang sesuatu sifat yang berhubungan dengan Allah Ta'ala. Semalam ada punya 20 sifat. Kemudian yang mustahil ada 20 sifat. Kemudian yang harus satu itu selagi akan datang. Sampai kepada yang ke-14. Yang ke-14 kata beliau yaitu qadirun namanya, artinya yang kuasa. Nah, jadi Allah Ta'ala kita yakini Allah Ta'ala itu bersifat qadirun. Allah Ta'ala itu yang kuasa. Artinya apa? Kita apa? Berarti kita ini lemah. Nah, karena nang memiliki kekuasaan, yang berisi kekuasaan, yang berisi kawa itu cuma Allah. Selain daripada Allah berarti lemah. Satu pertama dulu ketika kita mengenal akan sifatnya Allah, misalnya pintangan yang ke-14 yaitu qadirun. Satu pertama dulu kenapa kita bisa mengaku bahwasanya itu sifatnya Allah, berarti sifatnya hamba lemah. Satu adalah supaya kita paham bahwasanya ketika kita menggawi sesuatu apapun, inggih kita itu mengenal dan meyakini nang berisi kekuasaan itu Allah. Kita inilah lemah. Artinya supaya jangan sampai kita ini merasa berisi kekuasaan, jangan sampai kita ini berisi kehendak. Kenapa garang? Karena nang berisi kuasa itu cuma Allah. Nah makanya ketika kita mengenal sifatnya Allah, ketika kita mengenal sifat-sifatnya Allah, itu kegunaannya apa? Itu adalah kita kan kadang-kadang berucap di hati atau bertanya di hati. Kalaunya kita kenal akan sifatnya Allah, itu manfaatnya bagi kita apa? Itu manfaatnya dunia akhirat adalah. Lah misalnya napa akhirat dulu. Misalnya akhirat napa manfaatnya? Misalnya ketika kita melakukan taat ibadah, ketika kita melakukan taat ibadah, misalnya sembahyang kah, puasanya kah, sedekahnya kah, lalu apa ketika kita misalnya mengenal sifat Allah nang kuasa, berarti nang ketika kita menggawi sembahyang tadi itu adalah cuma pertolongannya Allah nang berisi kekuasaan. Karena apa? Karena kita ini kada berisi kekuasaan, kada berisi daya upaya, maka berasi hati. Insya Allah kada mau datang nangaran sombong. Insya Allah kada mau datang nangaran nyaria. Insya Allah kada mau datang penyakit-penyakit hati nang lain-lainnya. Kenapa garang hilang sudah parasa seorang menggawi ibadah? Kenapa tadi? Karena nang qadirun, nang berisi kekuasaan itu Allah. Nah mungkin disitulah kainan itu pintangan ketika akhirat. Ketika kita mengenal sifatnya Allah itu qadirun, nang berisi kuasa. Nah kita inilah lemah tadi. Nah macam itu. Nah nggih.
Dan pula banyak lah. Ini ketika kita misalnya apa tadi mengenal sifatnya Allah berisi kekuasaan, di ketika kita menggawi sesuatu kita sangka baik terus lawan Allah. Ya kada. Kenapa kadang? Karena kita kadang-kadang kalaunya kita bermodal dengan diri kita, bermodal dengan tenaga kita, itu kadang-kadang bisa kada tulus. Cuma kalaunya kita bermodal dengan kekuasaannya Allah, kita menjadi tenang menggawinya. Ya ada. Ya leh, inggi kita nih misalnya seandainya ya Allah inggi kita nih berusaha berdoa misalnya. Kita yakin nang besi kekuasaan toa Allah. Kita berdoa mudahan jar kita kawa jua tulak haji tulak umrah. Cuma kalau melihat kekuasaan kita menabung tiap hari 50.000 ya tulawas juga lagi. Jin bilang kada kawam apang habis sehari aja. Berusaha habis sehari kadang-kadang mayu kayak pedang menabung cuma apa tadi karena kita memudahkan Allah Ta'ala nang besi kuasa tetap ay berdoa ya Allah yasir lana ya Allah ziarah Makkah wal Madinah tetap ay berdoa. Kenapa kadang? Karena kita kadang memandang kekuasaan kita ini beratan kekuasaannya Allahan. Itulah mungkin istilahnya hikmahnya tah. Makanya kita selain dituntut kewajiban kita, ketika kita dalam kehidupan kita pun nyaman jadinya. Ketika apa? Ketika kita memiliki ilmu agama khususnya tauhid. Nah, ini pantas saja sesuai saja jar Allah Taala alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Nah, nggih. Bahwasanya orang-orang yang beriman bahwasanya hati mereka itu adalah tenang, maka disuruh kita ini kehendaknya adalah tenangnya hati kita, mendapat ketenangan hati kita baik perkara dunia tenang, baik perkara akhirat tenang dengan apa? Dengan ingat kepada Allah. Nah macam itu. Nah ini perkara dunianya tenang jadinya, perkara akhiratnya tenang. Ya leh, ini kenapa tadi? Karena ingat kepada Allah, ia mengetahui misalnya sifat-sifat nang wajib bagi Allah. Nah itu. Nah ini. Jadi kita pada sederhana, kalau pang misalnya nang ma'rifat kepada Allah tuh kata-katanya kan di telinga kita tuh. Kalau orang ma'rifat tuh modelnya itu sesuatu nang hebat luar biasa dan barangkali kita ini kadakawa menggapainya. Padahal nang awaluddin ma'rifatullah. Padahal barataan kita ini disuruh kehendaknya ma'rifat kepada Allah, itu bukan sesuatu nang aneh, bukan sesuatu nang ngalih lain. Lah ma'rifat kepada Allah itu padahal sesuatu nang umum. Hendaknya kita ini barataan baisian. Cuma kadang-kadang kita tadi, wah itu aja orang ma'rifat kepada Allah jar. Nah kayaknya kayak model nang antik jadinya. Nah kayak model nang ngalih cariannya, padahal ini dituntut barataan. Inggih kan sudah kita sore tadi napa? Mempelajari nang ngaran ma'rifat kepada Allah, hati kita yakin dan sesuatu yang kita yakini benar dengan dalil. Itu ma'rifat sudah kan sederhana aja sebenarnya. Jangan dianggap ma'rifat itu sesuatu nang ngalih dicari atau sesuatu nang kadakawa kita miliki barataan, padahal itu dituntut barataan supaya apa? Supaya ma'rifat kepada Allah. Nah lah jadi kita sederhanakan aja lah. Ya lah arti sederhana itu mudahan kawa barataan nangaran ma'rifat kepada Allah. Kenapa garang? Karena tiap-tiap perkara dunianya kah, tiap-tiap perkara akhiratnya kah, ketika ma'rifat kepada Allah maka menjadi bujur, menjadi benar, nyaman jadinya. Nah itulah. Jadi jangan sampai aku juga kada kawa ma'rifat kepada Allah, bukan macam itu. Lah, malahan kita dituntut ma'rifat kepada Allah karena itu sesuatu yang umum. Itulah. Nah, inggih. Nah, tadi kembalilah. Jadi Allah Taala itu bersifat qadirun, artinya yang kuasa. Nah, inggih. Kemudian lagi Tuhan Allah Ta'ala itu yang ke-15 itu bersifat muridun, artinya yang berkehendak. Nah jadi yang berisi kehendak, yang berkehendak itu Allah sebenarnya miliknya. Nah kita ini bang, kita ini ngarannya majasnya aja. Ada rencana-rencana, cuma tetap Allah nang menghendakinya lah. Jadi kita ini ada kehendak, cuma nang ngaran lain ampun kita.
Ya le inggi handak teh misalnya inggi bisi anak teh lalakian bang. Bibinian. Handak teh anak bibinian bang. Lalakian ngarannya pun Tuhan nang baka handak. Lapas saya sudah. Artinya apa? Kada daur di hati. Tuhuk aja sudah jarang hiring kanan, hiring kiri. Hendak laki hendak binian neh. Tuh aja jarang orang banyakin makan kurma. Ya Allah macam-macam dia. Artinya nang ujar orang kampung tuh barataan digawi sudah. Inggih barataan nang ujar orang kampung digawi cuma nang ngaran lain kehendak saurang, hendak lalakian binian sudah daur lah di hati bata bubuang amjar gawian semalam jabah dusta amjar nang guru semalam jar tuhuk minta banyu mulai hulu sampai ke hilir barataan minta banyu sudah tetap ya sudah sananya kadang kehendak ngarannya pun lain kita nang besi kehendak kan jadi tanang kalau leh jadi mudahan kita ini ma'rifat kepada Allah barataan lah inggih bintangan manakah bintangan wujudnya kah bintangan qadirunnya kah bintangan muridunnya kah ya leh nah inggih itu contoh jadi memang nang berkehendak itu Allah taala nah kita bang kita karena majaz saja ya. Cuma kenapa jadi kita berdoa kita berdoa itu pengamalannya itu salah inggih muridun tadi Allah nama hendak itu keyakinan itu di dalam hati muridun Tuhan yang berkehendak cuma amalannya apa berdoa nah kalau kita memihak sabalah aja Allah taala menghendaki sudah apa berdoa kan macam itu buat apa berdoa kada berdoa itu amalannya ya leh. Nah kita meminta kepada Allah selain daripada itu bahwasanya ad-doa huwal ibadah doa itu adalah ibadah kenapa jadi minta karena disuruh disuruh ya leh. Nah itu pang sudah inggih padahal apa yang terjadi itu sudah memang kehendaknya Allah lah cuma tadi kita disuruh berdoa disuruh berusaha disuruh bersyariat dan sebagainya pintangan satu karena disuruh itu pengamalan di luar bida sama lawan pengamalan di dalam nah itu kita bedakan pengamalan di dalam Allah taala muridun Allah taala menghendaki pengamalan di luar berdoa berusaha dan sebagainya itu pengamalan di luar itu nang bujur nah itu nang bujur nah inggih jangan sampai karena ketika kita di dalam hati kita bujur cuma karena di luarnya menyalahi balahan meninggalkan atau menghinakan kada macam itu nah kada macam itu jadi ada keyakinan ada pengamalan ngarannya nah sudah. Kemudian yang ke-16 ngarannya alimun artinya yang mengetahui berarti nang bersifat alim nang bersifat tahu yang mengetahui itu cuma Allah kita makhluk ini pun jahil kan itu ya lagi lah nah ini jadi pas saja man arafa rabbah faqad arafa nafsah barang siapa mengetahui akan Tuhannya niscaya mengetahui ia akan dirinya ia diri tadi diri seorang ini ya lemah hingga Allah taala alim berarti seorang jahil Tuhan itu kuasa berarti seorang lemah Tuhan yang menghendaki berarti seorang ini kada kuat menghendaki itu nama mengenal diri ngarannya kan diri itu bujur hingga kada tak aku Allah taala tah hitungannya mengenal Allah cuma tak aku Allah nah ini mengenal Allah hanya kita tahu diri kita ini lawan dari Allah nah lawanannya nah kalau Tuhan alim berarti kita ini jahil berarti nah cuma yang ada lawan kita ini miliknya ilmunya Allah bang nah lalu ilmunya Allah nah ini bukti ilmunya Allah ini banyak aja orang yang belajar kada dapat jakanya kita nang bersifat ilmu kita nang bersifat alim orang nang belajar tuh pasti alim barataan hingga 10 murid 10 harus dapat amunnya kita nang bersifat ilmu nah cuma nyatanya Allah nang alimun Allah nang bersifat mengetahui 10 tuh paling berdua bertiga nang paham nah berarti bujur nah itu contoh lah nah kita ini jahil rancak kada ingat lah rancak lupa itu pang jahilnya kita jakanya ilmu tu ampun kita kada balu lupaan kada bau paculan ada tarus kalau ampun kita cuma nyatanya lain ampun kita ampunnya Allah lalu bisa Allah taala hilangakan bisa Allah taala datangkan nah lah inggih mudahan ya kita diberi Tuhan ilmu nih nah inggih karena ini ilmu ini ampunnya Allah bang nah Allah yang bersifat alimun jadi terserah Tuhan aja Tuhan ku andaki hambanya bersifat alimun juga terserah Tuhan
Nah lah inggih makanya tadi inggih kita kada mawah orang nang tuhuk belajar cuma kada beilmu karena Tuhan na ampun ilmu. Ada juga orang sederhana belajarnya inggih di situ-situ juga mantutnya cuma alim benar karena Tuhan nang berilmu. Nah kayak itu kaleh. Nah inggih. Jadi kembalilah itu sifatnya Allah alimun tadi nang mengetahui. Kemudian yang ke-17 ngarannya hayyun, artinya yang hidup. Nah, jadi nang hidup tuh cuma Allah. Selain daripada Allah itu mati. Kita nih pang hidup ya. Kita ini sebenarnya mati. Kenapa? Karena asalnya kadada nih. Lalu ada timbul kaina 60 tahun akan datang timbul kadada pulang. Itu sama dengannya kadada ngarannya. Contoh inggih. Orang kada baduit, ambah itu baduit, ambah itu kada baduit pulang, berarti sama dengannya kada baduit itu. Kenapa garang? Sama dengan kada baduit karena awalnya kada baduit, ambah itu ada baduit ulihan, mungkin kada baduit pulang, berarti sama dengan kada baduit itu. Nah sama kita ini kan kada ada asalnya, mati ngarannya, lalu hidup, nang ada nang garak-garak nih hidup, 60 tahun akan datang mati, berarti kita ini sama dengan mati juga. Jadi nang hidup itu siapa? Allah. Nah inggih. Makanya kata-katanya inggih kita ini hidup tujuan hidup ya. Inggih kalaunya kita ini tujuan hidup ditakuni orang apa tujuan hidup kita adalah mati. Nah itu bukan tujuan hidup jadi presiden kada, tujuan hidup jadi pambaka jadi apa sebagainya inggih jadi tuan guru sebagainya kada. Tujuan hidup itu adalah mati. Siapakah? Kenapa jadi mati? Karena barataan pacangan kasana itu nara. Nah, inggih kalau bang lain-lain tujuan, lah itu cita-cita bisa, cita-cita nih cuma punya tujuan searah aja barataan. Insya Allah kada ada nang hidup selamanya, insya Allah kada ada. Inggih nang tuha kah mati juga, nang anum mati juga, nang miskin mati, nang sugih mati, nang sihat mati juga, nang kada sihat mati juga. Berarti barataan ini tujuan hidupnya adalah mati tadi. Nah ya itulah. Nah inggih cuma tadi waktunya, pabilanya, wallahu a'lam ya Allah. Nah inggih kada tahu. Nah inggih cuma siap kada siap harus siap. Kalau bang kainan dulu Tuhan lah. Inggih ulun ini jadi indah buliknya kenapa garang? Karena ulun ini sangu dikit. Rumah pacangan bulik ini kada ada. Paksa indah. Cuma orang saleh toh. Ya Allah apabila aja pian hendak mengambil ulun ridha. Napa amal banyak. Rumah banyak di situ ibaratnya tah. Apalagi nang orang wali itu kada mati kecuali Allah Taala lihatakan rumahnya dalam surga nya tah. Ya kasih ya Allah mati akan ya Allah jakanya toh. Jakanya cuma kada boleh pang bunuh diri. Ya Allah, cuma kembalilah artinya buahnya itu mungkin dilihat kita kesakitan karena penyakit. Cuma sebenarnya di hati mereka tuh luar biasa bahagianya. Luar biasa bahagianya itu juga nang dicari-cari apa artinya apa? Bertemuannya dengan orang nang dicintainya. Nah itu juga dicarinya. Sebenarnya tah cuma penglihatan kita sakit, garing, luar biasa cobaannya. Cuma sebenarnya di hati mereka la khaufun alaihim walahum yahzanun. Nah jadi itu apa kembali jadi yang hidup itu cuma Allah Taala sifatnya. Kita ini mati berarti. Kemudian lagi yang ke-18 sami'un artinya yang mendengar. Nah gitu Tuhan itu yang mendengar. Inggih bukti Tuhan nang mendengar. Kada ampun kita nang makhluk nih buktinya aja bisa hilang pandangaran dan bisa kada mendengar. Ya inggih bisa kada mendengar kenapa karang tahalang dinding lah inggih waktu taguring lah kan kada mendengar lagi tah berarti lain ampun kita pandangaran tok bujur itu ampunnya Allah. Kemudian yang ke-19 basirun artinya yang melihat ya, yang melihat jadi Tuhan itu nang melihat. Nah makanya tadi bisa saja penglihatan kita ini diambil Allah. Kenapa garang? Karena nang bersifat melihat tu Allah kita nih bang diinjaminya aja bang. Amun pina angkuh pina ampun maaf Tuhan dan sebagainya hilang penglihatan. Kaina pulang bisa pulang diandaki Allah penglihatan pulang limpat Tuhan. Nah ini melihat pulang. Nah kadang-kadang lain-lain si A lawan si B, si A kaur udah si B kada pada umurnya sama kan. Buktinya nang memberi penglihatan tuh Allah nang maha melihat itu Allah juga. Kita bang kita ini kada melihat sabu cuma dikasih Allah penglihatan. Nah makanya kita ini
ingatnya hak pakai bukan hak milik. Hak pakai naraya diinjami Allah, penglihatan diinjami Allah, pandangaran diinjaminya Allah. Ngaran injaman itu sewaktu-waktu diambilnya kada sarik kita. Ya kada, inggih jangan daur. Ini daur ya Allah, inggih di apa injaman Allah diambil oleh Allah maka daur. Kita diinjami orang baju, diinjami orang salawat, diambil orang sarik lah. Malahan supanan mun diambil. Kalau wasan minjam supan kita. Nah ya Allah inggih lah. Jadi macam itulah kita ini hak ngarannya hak pinjam. Inggih bukan hak milik, hak pakai aja kita nih. Nah jadi seakan-akan seandainya diambil oleh Allah kada daur, kada usah daur. Nah inggih. Nah kembalilah, nah, jadi basirun yang melihat. Kemudian yang ke-20 mutakallimun yang berkata-kata. Jadi antara sifatnya Allah yang ke-20 terakhir adalah mutakallimun yang berkata-kata, Jadi Allah kembalilah. Jadi nang berkata-kata sebenarnya itu miliknya Allah. Adapun kita cuma dipinjam, diberikan oleh Allah. Selalu kita berkata-kata tadi. Padahal nang berucap ini Allah juga. Nah inggih. Nah makanya tadi adalah kalau orang ya Allah inggih ingat lawan misalnya di antara sifatnya Allah misalnya diingatakannya misalnya dipahaminya mutakallimun inya beribadah napa membaca Quran beribadah membaca salawat beribadah membaca zikir ujar dalam hatinya ini kekuasaannya kalamnya Allah juga lalu apa barasih pulang hati biar nang menandung luar biasa suara biar nang luar biasa bacaannya tetap di hatinya barasih kada mau kenapa garang karena inya mengertilah mempaham mutakallimun yang bakau berucap bepandir bebacaan itu siapa Allah sabujurannya. Nah lalu ada kata-katanya ketika kita memuji Allah yang artinya puji qadim bagi qadim. Mila yang sebenarnya nama memuji siapa Allah Ta'ala juga memuji siapa memuji Allah juga. Nah lalu barasi hati kan kaitah lah itu membarasi hati lah inggih kada mau sombong masa sombong nang disombongkan di siapa di Allah Ta'ala juga. Nah inggih satu bagus kita ketika kita membacaan ya lah inggih napa garang di hati ya Allah misalnya ini nah ucapan ini ampun pian tulungi jadinya ya ini perkataan pian tulungi ulun berkata-kata bacaan ini bacaan pian juga menguasakan dan sebagainya tulungi ya Allah kan itu ya lagi. Nah yang itu bang diantaranya tahu jadi banyak kita ingat kepada Allah. Nah jadi kembali itulah mungkin diantara ketika kita mengaji apa manfaat nang nyata ketika kita mengenal sifat-sifatnya Allah kan kita dituntut mengenal sifatnya Allah kayak itu dah lah. Nah lalu kita mengambil manfaatnya napa mengaji manfaatnya mungkin diantaranya nang paling besar napa kita akan menjadi tenang perkara dunia dan tenang perkara pemahaman tenang itu apa kada daur hati perkara dunia adakah inggih kada sombong kada adakah kada sakit hati apalagi perkara akhirat makin barasih hati beribadah. Nah nilai inggih yang asal kawah kita mengetahui dan mengamalkan. Hendak mengamalkan pun kada tahu jauh jadi nyata kita tahu syukur alhamdulillah mudahan kau mengamalkan karataan. Nah inggih kemudian sifat yang mustahil wallahu a'lam mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Al-Fatihah.